Kardom Karbi Anglong, pini alam arjan ke alo, ilitum Karbi lam arjan mate Karbi lun karjan along kachethang klong chepan abangpi mate aji kemenei actress alangli men ke Sami Lily Rongkharpi. Alangli cheparjanji aji dingklilo ilitum Karbi lam arjan mate Karbi lun karjan along. Alangli cheparjan video kelang pen aning chingsamang do-ikpik, lapen alang cheparjan sitame thek-ikpik. Lasi kedamtang asengkan sitame alangli penang an kachethang klong klong alun karjan alangli penang an production along alang cheparjan do-ik dolo. Lahai angmo pen kachethang klong alun karjan amen ke lahai kenlo. Ekopai, Sengve Kaikene, Matsi Chini Dam, lapen Nangpen Pe Kesom. Lahai lun karjan along alangli cheparjan a video iklo kedamtang asengkan. Pining asengkan 2023 ke alangli cheparjan abi pinlang ilitum Karbi lam arjan mate Karbi lun karjan along. Lasi Sami Lily Rongkharpi alangli cheparjan video aning chingsam kelang abangphu abangpi atum alangliphan chonghong ding si dolo. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen onap chethang klong a video mate actor actress video lang verite, nangtum handshake channel usan subscribe non, lapen like sitame nangpuding non, lapen comment nangtum kam sining non. Pini lam arjan kelang si kangtonlo, kurvangthu.